You leaving already? Ma tean küll, mis te mõtlete. Mis asja see vend näitab meile praegu? Aga see on meie koguduse 12. Siuke mõnus istumine pärast seenistust. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This moment is my destiny. She said shut up and dance. Ja niimoodi me lähmegi hommikuti kooli või tööle või kes kuhu. Aga ega tead vahet ei ole. Sihtkoht on meil kõigil sama. On kena kolmapäevane päev ja istun siin kodus, sest et mingi rõve haigus sai mind kätte. Just mõtlesin, pole kaua aega haige olnud. Aga nüüd ikkagi mingi haigushoog tuli. Kõht on korrast ära ja peavalud. Loodan läheb kiirelt üle, sest et laupäeval on juba koolipall. Aga milleks kasutada seda aega lihtsalt lugelemised ja praegult teen rahulikult investeeringuid, kirjutan projekte, et teha jälle mingi uus äge sündmus. Nii et võtan seda aega kui puhkust või isegi kui natuke ka aega keskenduda teistele asjadele. Ja kuna ma trenni ka hetkel eriti ei tee, kuna kõhulihaseid üldse ei puutu praegu ja jõudu ka eriti palju ei ole, siis võtan praegu asja rahulikult ja loodan varsti jälle terve olla. Ja kusjuures üks asi veel, jube külm on ka kogu aeg. Siin eile oli hästi äge, kuidas Käsper oli lühikeste pükste ja lühikeste varrukatega särgiga ja mul oli siis särk, pusa, tagi, mis on siis sees veel karvane, mida ma talvel tavaliselt kannan koos kampsoniga. Ja 2 paari pükse, 2 paari sokke ja mul oli ikka külm. Aga täna on natuke parem olukord. Tagi enam peale ei pea kandma. Tõstsime ka toatemperatuuri ja joon hästi palju teed. Söök eriti alla ei lähe, aga nagu ma ütlesin, küll see üle läheb. Laupäevaks ma olen kindlasti terve. Ja siin olles ma joon ka palju teed, eriti nüüd haige olles. Siis tänase päeva jooksul olen joonud juba 650 milliliitrist tassitäit teed. Hetkel on 3. käsil. Nii et ja söök eriti alla ei taha minna miski pärast. Paar banaani olen söönud ja 2 rössaia. Aga peamiselt olen ikkagi tee peal. Ja muidugi ei puudu ka selle juurest Breaking Bad. Aga ma pean ütlema, et nädalal, kus ma pidin Asse Eesti story'd üle võtma, ei ole isegi kõige hullem olla kodus, kuna mul on koolist ja kõigest elust pilte, siis mul on rahulikult aega küsimustele vastata, story'sid teha ja kasutan siis vanu pilte. Nii et igal halval asjal on ka hea külg. Oleme positiivsed. Mul pole õrna aimugi, kas on palju või vähe, aga see on hetkene kehatemperatuur. Ja kui ma arvasin, et Ameerika high schoolis, eriti high schooli lõpetajad, ei pea tegema neid projekte, mis on need käside projektid, mis sa teed kodus ja viid tundi kaasa, siis
mul ei olnud õigus. Ja nagu ma juba varem ka maininud olen, ma ei ole käeliselt kõige osavam. Nii et õpetajale kindlasti meeldib see. By the way, see on matemaatika. See on veel pooleli. Ma ei tea, mis imevägi seda koos hoiab. Aga selle ma üritan siia panna. Ja see lagunes mul just käes ennem ära, kui ma üldse midagi jõudsin teha sellega. Nii et uus plaan. Ma teibin selle kõik kokku. Lihtsalt teip ümber. Õnneks on läbipaistev, nii et peaks olema aru saada küll, mis on. Ja siis vaatame edasi. Ma arvan, ma tegin päris head tööd. Ja ma olen back on track. Täna lähen tagasi jälle kooli. Ja kuna meil on olnud huvitav nädal, kahjuks ei saanud eile olla üks kuulsustest või kolmapäeval sportlane, siis vähemalt saan täna olla õpetaja. Ja kahjuks õpetaja rolli täita ei saa, nagu meil õpetajate päeval, aga täna lihtsalt on õpilaste riietusstiil on õpetajate oma ja õpetajate riietusstiil on siis õpilaste riietumisstiil. Nii et jaa, vaatame, mis täna saama hakkab. We didn't just like the kids, it was teachers. It was kids just like teachers. Yeah, I'm the teacher. Students still listen to Students still listen to We listen to the KSI. Actually, what is KSI? Psst, see on kooli direktor. Ja seal ta seisab. Minu uhke kooliprojekt. Seniors, y'all in this area. Mul ei ole õrna aimugi, mis siin toimub, rahvast on palju, see on nii-öelda homecoming'uks ette valmistumine, aga ma ei tea, mis siin toimub, miks me siin oleme, mida me teeme, ma ei tea, mul pole õrna aimugi. Aga no, ma ei tea, üritame üle elada, vaadata, mis siin toimub. Meie saali kogunemine sai läbi ja ma ei tea, mis siin täpselt toimus, siin lihtsalt tehti erinevaid võistluseid, erinevaid mänge just selle poolaasta sportlike noorte vahel. Aga üleüldiselt siin midagi ei juhtunudki. And a 3-year member of the Thespian Club, Mr. Ryan King. Sasha Johnson and brother Nicholas King.
Cascadian Club. After graduation, Brian plans to go to Yale to pursue a musical theater and perform. Mr. Darren Chandler. Escorted by his mother. Welcome, these folks. Let's go. Let's go. Get on the field. Get on the field. Täna on homecoming game ja mul on tunne, et me täna võidame. Mul on usk meisse, täna me võidame, seis on 7-0. Me oleme oma esimese touchdowni kätte saanud ja ma arvan, et me paneme veel õhtu lõpuni välja. Aga kahjuks ma mängu lõppu ise ei näe, sest et me liigume peagi edasi kummituste majja. Peab selle ju ka ikkagi Ameerikas ära proovima, nii et eks ma esmaspäeval kuulen teised, kuidas mäng läks. Ja ma tahan tegelikult öelda, et tegemist on mänguga, kus öeldi mulle juba hommikul, et pole mõtet tulla, et me niikuinii jälle kaotame, et me oleme kõik kodumängu kaotarid ja see on tugev vastane täna, aga me saime just teise touchdowni. Extra point is good by number 39, Joshua. Ja löök õnnestus, nii et me juhime 14-0 ja on alles esimene veerand, nii et ma ootan juba põnevusega, mis täna saama hakkab. Ja mul on juba kahju, et ma ei saa lõpuni olla. Ja on aeg minna nii-öelda kummituste majja. Jah, ma olen T-särgi väel, siin teised on talveriietes, sest et nad ei ole harjunud sellise ilmaga. Aga jaa, hetkene skoor, mis ma veel üle aia näen, on 38-7, mis tähendab, et vastaskool on saanud ühe touchdowni. Aga ei ole hullu, sest et kuulge, kui me juhime 38-7, siis Mart võit on kindel, nii et aga ma palusin ka juba oma sõpradel mind kursis hoida tulemustega või skooriga ja ma saan siis loodetavasti juba enne kummituste majja minekut teada, kas me ikka võitsime, kuigi jah, ma olen 100% kindel, et me võidame selle täna. Ütleks nii, et esimese emotsiooni järgi on tunne, nagu läheks kuhugi klubisse, aga ma arvan, et see on okei, tegelikult rahvast on päris palju siin ja ma ei arvanud, et siin nii palju rahvast on, sest et väidetavalt on see selline väiksem kummituste maja. Ma ei tea isegi, kust poolt peaks sisse minema. Ma lähen sinna, kus on rohkem rahvast. Aga jah, praegu on küll tunne, nagu läheks kuhugi diskoteeki või jah, kõnnis kuskil sellises klubi piirkonnas. Ma ei tea, mis veiderates klubides sa käid, aga tundub päris sellised creepy klubid olevat. Stripping down to dirty soap. Kuule, mida sa laamendad? Mis tahad välja saada või? Mis sa sinna ronisid? Tegelikult on päris huvitav siin ringi vaadata. Ja selles suhtes, jah, vaatame, mis majast saab. Siin on juba kuulda tegelikult seespool karjumisi, nii et no, ma olen ikkagi tegelikult päris põnevil. Ja näitlejad, kes siin seda kõike teevad kostüümides, suur respekt neile. See on päris äge töö ja nad teevad oma rolle päris hästi. Nojah, tuleb välja, et ma teile seda näidata ei saa.
see oli äge kogemus. Ükskõik kus või millal on teil võimalus minna kummituste majja, minge. Ma ei oska soovitada seda kohta, kus ma käisin, ega mul see nimi eriti hästi meelde ei jäänud. Sain seal ka ühe terve perekonnaga tuttavaks, kelle üks perekonnaliige veel töötas seal näitlejana. Ütleme nii, et surusin ka selle näitleja kätt, kuigi näitleja muidu katsuda ei tohi. Aga tol hetkel oli see väga okei. Ja üks asi, mille üle ma võib-olla natuke nurisen, mis seda kogemust rikkus, on see, et need vahed, millega inimesed sinna majja lasti, olid liiga väiksed, ehk siis kuidas ma selle perega tutvusin, oli nii, et hakkasime lihtsalt järjekorras rääkima ja rääkisime kuni järjekorra lõpuni, mis võttis juba umbes pool tundi. Ja majas püüdsin nad ka veel kinni, jõudsin neile järele ja kuna meid oli tol hetkel siis kokku 5, siis, ja ma olin viimane, siis kõik need ehmatamised olid esimesel ja minuni nad ei jõudnud, kuigi ehmatasin ise näitlejat. Ja tegelikult ehmatasin ka ühte gruppi, kes meie taga oli, sest et ka meid sai siis veel minu taga olev grupp kätte. Nii et ja seda ma muidugi oleks muutnud. Ja tegin ikka 2 maja järjest. Ja mega kogemus, aga tunnistan, siis kui ma olin täiesti üksi, siis vahepeal olid nad ikkagi pani mu hirmu tundma, mida ma pole kusjuures väga kaua tundnud. Ja ütleme nii, et kui helisalvestus kuulata, siis see on üks pikk piip. Aga jaa, kõigile soovitan seda kogemust. Mega äge.